បាទជម្រាបសួរលោកប៉ាអ្នកម៉ាក់និងសួស្តីកូនកូនទាំងអស់គ្នាយើងបានមកជួបគ្នាសាជាថ្មីនៅមុខវិជ្ជាភាសាខ្មែរថ្នាក់ទី4បាទអញ្ចឹងថ្ងៃនេះយើងនឹងចាប់ផ្ដើមមេរៀនថ្មីជាមួយនឹងលោកគ្រូបន្តទៀតបាទប៉ុន្តែមុននឹងចាប់ផ្ដើមមេរៀនថ្មីលោកគ្រូនឹងធ្វើការសួរសុខទុក្ខជាមួយនឹងកូនកូនទាំងអស់គ្នាសិនតើកូនកូនទាំងអស់គ្នាសុខសប្បាយទេបាទអរគុណ បាទអញ្ចឹងមុននឹងចាប់ផ្ដើមរៀនថ្មីថ្ងៃនេះយើងនឹងធ្វើការរំលឹកមេរៀនចាស់បន្តិចទៀតសិនបាទដើម្បីយើងភ្ជាប់ទៅរៀនថ្មីគឺយើងធ្វើការរំលឹកមេរៀនចាស់ដែលយើងបានសិក្សាពីម៉ោង1បាទអញ្ចឹងឥឡូវលោកគ្រូចង់សួរកូនកូនទាំងអស់គ្នាថាតើកូនណាដែលនៅចាំកាលពីម៉ោង1យើងបានសិក្សាអំពីអីតើកូនឆ្លើយបានលោកគ្រូតិចមើលបាទអរគុណ បាទកាលពីម៉ោង1គឺយើងបានសិក្សាអំពីវេយ្យាករណ៍ដែលវេយ្យាករណ៍របស់យើងគឺនិយាយអំពីសញ្ញាសញ្ញាអីកូនបាទសញ្ញាអាស្តារឬសញ្ញាលេខ5លេខ8បាទអញ្ចឹងបើយើងនឹងថាសញ្ញាអាស្តារឬសញ្ញាលេខ8អញ្ចឹងឥឡូវកូនសាកប្រាប់គ្រូបន្តិចមើលថាតើគេប្រើសញ្ញានឹង13អីមានកូនណាចាំអត់ថាតើគេប្រើសញ្ញាលេខ8នឹង13អី បាទអរគុណបាទអញ្ចឹងសញ្ញាលេខ8គឺគេប្រើសម្រាប់សម្គាល់សម្គាល់អីកូនបាទសម្គាល់ស្រៈស្រៈខ្លីគឺគេប្រើសម្រាប់សម្គាល់ស្រៈខ្លីស្រៈខ្លីហ្មងបាទគឺស្រៈអដែលនឹងស្រៈអូបាទបាទអញ្ចឹងមេរៀនចាស់លោកគ្រូសូមរំលឹកតែប៉ុណ្្នឹងទៅលោកគ្រូសង្ឃឹមថាកូនទាំងអស់គ្នានឹងបានយល់អស់ហើយតទៅជាមួយមេរៀនវេយ្យាករណ៍បាទ បាទអញ្ចឹងឥឡូវយើងនឹងចាប់ផ្ដើមមេរៀនថ្មីបាទដែលមេរៀនថ្មីរបស់យើងនោះគឺតកតទៅជាមួយនឹងបាទគឺតកតទៅជាមួយនឹងកំណាបបាទអំណានតែគឺកំណាបតើឥឡូវគ្រូសួរថាកូនធ្លាប់សួរកំណាបអត់ឬក៏កូនធ្លាប់លើកំណាបឬក៏ធ្លាប់បានជួបកំណាបកាលពីមុនអត់បាទច្បាស់ណាស់គឺបានជួបភាសាតែយើងបានសិក្សាម្ដងហើយតកតជាមួយនឹងកំណាបច្បាប់ច្បាប់ប្រុសអញ្ចឹងឥឡូវយើងនឹងចាប់ផ្ដើមតកំណាប មួយប្រភេទទៀតបាទគឺច្បាប់ប្រុសគឺតកតងប្រកាសកតិអត់ប្រមកិតសំទោសបាទហើយកំណាបពេលនេះគឺតកតងជាមួយនឹងកំណាបបទពាក្យ7បាទអញ្ចឹងកំណាបរបស់យើងនេះគឺតកតងជាមួយនឹងមធ្យោបាយតកតគ្នាបាទមធ្យោបាយតកតគ្នាកូនៗទាំងអស់គ្នាបានដឹងហើយលោកគ្រូបានបង្ហាញគោលការណ៍ពីមេរៀនដំបូងនេះហើយមធ្យោបាយតកតគ្នាមានអីខ្លះ បាទមានទូរស័ព្ទទូរទស្សន៍វិទ្យុសំបុត្រសារអ៊ីនធឺណិតផ្សេងៗជាដើមបាទអញ្ចឹងដើម្បីតកតគ្នាបានគឺយើងត្រូវតែប្រើមធ្យោបាយទាំងអស់ហ្នឹងទោះទេបាទតើអញ្ចឹងឥឡូវខ្ញុំឲ្យខាងពេលយូរកូនៗទាំងអស់គ្នាកូនលើកសៀវភៅពុំឲ្យយើងឡើងបាទកូនលើកសៀវភៅពុំឲ្យយើងឡើងហើយកូនបើកនៅទំព័រទី ទំព័រទី83បាទអញ្ចឹងកូនបើកទំព័រទី83ទៅនោះកូននឹងឃើញចំណងជើងមេរៀនរបស់យើងគឺថាកំណាប់មធ្យោបាយតកតងគ្នាបាទអញ្ចឹងឥឡូវបើសិនជាកូនៗទាំងអស់គ្នាបានបើកនៅមេរៀនរបស់យើងរួចហើយអញ្ចឹងឥឡូវកូនប៉និតមើលរូបភាពនៅក្នុងមេរៀនរបស់យើងកូនប៉និតមើលឃើញរូបភាពអីខ្លះបាទអញ្ចឹងយើងឃើញមានមនុស្សម្នាក់កំពុងតែចុចកុំព្យូទ័រហើយម្នាក់ទៀតកំពុងតែធ្វើអីកូន បាទកំពុងតែអានសម្បត្តិអញ្ចឹងលោកគ្រូទាំងអស់លោកគ្រូបង្ហាញអំពីមធ្យោបាយតកតងគ្នាដើម្បីតកតងគ្នាបានគឺយើងត្រូវតែប្រើអ៊ីនធឺណិតបាទឬក៏ប្រើសម្បត្តិបាទឬក៏ប្រើតាមទូរស័ព្ទតាមរយៈអាយកូនឬក៏តាមរយៈណាមួយដែលបច្ចេកវិទ្យាយើងអាចធ្វើការតកតងគ្នាបានបាទអរគុណតើអញ្ចឹងឥឡូវខ្ញុំឲ្យខាងពេលយូរបងប្អូនទាំងអស់គ្នាកូនអានមេរៀនជាមួយលោកគ្រូបន្តិច បាទអានចំណងជើងមេរៀនជាមួយលោកគ្រូហើយបន្ទាប់មកចាំយើងបាទសូមកំណាប់ទាំងអស់គ្នាតើឥឡូវយើងមកដាក់គ្នាឲ្យអានជាមួយលោកគ្រូទាំងអស់គ្នាបាទអំណានបាទកំណាប់មធ្យោបាយតកតងគ្នាបាទអញ្ចឹងបើសិនជាកូនៗទាំងអស់គ្នាបានអានជាមួយលោកគ្រូហើយបាទឥឡូវតើលោកគ្រូទុកពេលឲ្យកូនប្រាំទីដើម្បីឲ្យកូនបានអានអំណានរបស់យើងសិនបាទអានកំណាប់ សិនណាលោកគ្រូអត់ទាន់ឲ្យកូនសូត្រទេដោយសារតែលោកគ្រូខ្លះអត់ទាន់ចេះសូត្រទេបាទពាក្យ7ណាតាសូត្រធ្វើមិនហើយកូនខ្លះទៀតនោះក៏អាចសូត្របានដែរប៉ុន្តែ
mình tuân ban lo rồi co mình tuân ban rồi luôn nên chẳng á chết sâu đáy tai nên mình làm đây mình làm chẳng đời bạn chẳng là con an san tạm lòng đi an hay chỉ làm một tí rồi tụi ấy con chỉ còn bờ vì tụi ấy tới hay con thường cả an bà ông con chẳng chắc là dân chỉ con một tụi ấy ban an nữa an tập bao tập nam bao nhiêu người hái chắc là lâu được rú nên thường cá an để con cô mình đóng tiền tụi mình được rú nên thường cá sốt nữa bà liên sốt được tập nam đấy là vậy ông con tụi ấy đang ban sốt cho mình được rú còn đại và tạm chắc là lực lượng thuộc ca an là tập bọt cầm nam ở dương ní ai có cô sắp sẵn tôi mới chăm được lực sổ và âm nán cầm nam mình chú bay đã tổn nỉ bớt bịa bằng bỉ mình chú bay đã tổn trả lại này làm bài phải thái trả lại trả nhẹ khoan đã tổn đàm ạ lá sổ xế kia sáng nhớ từ ngộ khoan tiên thị dế pra từ sạc sống tốt nịt dôn pra từ sạc nịt dế đại đáp xa sòm rồi mình bóng ồn tam lời lỡ hàng cây hàng ngót chặt tuần chặt vì sự tự được tua con lùn lồn sạc con lùn thóng nâng cả quật cơ quyết đẹp phán tư ngày chất đẹp tôn chặt nất mang tụ kỳ mình số bay trong khói cao bộ miến tua bay cầu miến công lùi rìa pra internet để tổng nghĩa sao chiêu cả nghĩa tam pra thân à bạn chẳng là anh bọn của nam đấy là kru bạn an chung cô bọn đọc nghĩa đường hai chẳng là đã được kru nên thương ca sốt bạn thương ca sốt cầm nam bảo trước là bày cô bọn đọc nghĩa nắp bạn đang thật thá yên sốt của mấy cầm nam nâng hai dương cô tài thương xử lý đặc đá xử lý mấy đồng bày về để dựng sâu tất nhiên khi bị ruột lần lâu lần lồi và vấn đề môn lần được ruột ca sau được ruột sâu mà sâu sừng đầu mùi thả tá đã tông cho mùi nứng ăn mọi lần nào bao nhiêu đi thì trong tao từ lúc ấy chỉ sừng khẳng tỏ cô nãy cho lại bán và lại bán lắm và ở côn tỏ nhớ đã tông cho mùi nứng ăn mọi lần nào bao nhiêu đi cho nên sừng khẳng mới có không xa sẵn khăn này cũng ăn tập bọn bỏ dưỡng cư vì chồng tao tập lớn một số bái này là ai thua dưỡng tệ tôn khí nghĩa bàn vì được chỉ tụi sáp từ tố vì suốt rồi có internet trực đạo của tôi đấy và chẳng lý kia chân là sẵn khăn này không ăn tập bọn tập nặng bỏ dưỡng là vì chồng một hai dưỡng phí một số bái thường ca tệ tôn khí ta là có ai khăn về dưỡng được rồi mình thua ca sâu được ăn tập bọn tập nặng bỏ dưỡng là cô còn tập khí sạc ai là cô sâu thua ca sâu đó tam bài bắt cái công ty như thế cứ những ai sốt ban tràn bài tràn dàn còn tái được lưu sốt thua ca sốt bài thì mỗi được lưu sốt bài ro thọ mà đa có xong tô bài comment mà được lưu sốt thua ca sốt bài comment thọ mà đa rất là bài công cụ thọ thì nó bạn đạt và toàn chắc là các bạn cà phê vô công thọ thì đạt chủ đề được lưu thua ca sốt cũng nạp chủ đề công cụ thọ thì sao bạn cầm nát thì số bay đã tổ nỉ bắt kia trong vị thì số bay đã tổ trả lại này làm bài bài tay trả lòng cha niềm khăn đã tổ tam ăn ra có thể chia sáng nhà tơ môn làm tiên minh dung ra tu sắc đi về lại âm xa sau thôn mình bong cô ta chúng tôi tuôn cầu rung lông đặt mong mơ câu đăng ca vân rung quyền đẹp răng tuôn chai chân đem con chất lẫn bàn thức riêng dù bay trong trái bao khó miên tôi bày khó miên công rồi riêng ra internet đẹp tổng nghĩa ra trên các nghĩa tạm rắc na bà chân được rồi bà sốt bà không may vì hai chân không trai dạy nái cổ cũng có tập đi công việc cả đấy và chân là ca sốt nó có về khác vì bạn lo về ca tiết dùm lên có sự lo đại là ngày chân cứ sốt bạc mấy cứ bị sốt bạc nắng cứ to đấy và cứ bị sốt bạc nắng tạ anh chân là đã ở lực lưu sông thưa sốt sốt quy về ao tiết bạc mấy đợt đá tôi mới chào lực lưu sốt bạc rồi hãy cứ sạc
ta lỡ con tin ra cho mình cùng cùng đón tiếp tôi chỉ muốn nhấn bạc mày ca sông bạc bị làm bị bạc mày dù bay đã con trả lại mai nhưng ta bạc lại thay cho ta còn cha đẹp lăng đẹp con ta ăn ra so sẽ chia sáp nhà tớ mong làm tiên nhưng dùng ra tớ sắp đi nhì ra yếp xa xong không mình thêm con tốt tam lấy nông hàng tư hàng mốt chẳng tốt chất và chân bà có mấy cư được lưu sông bản đấy và được lưu sông tốt là chị lại đi mùi và bị mùi và cứ bạn vẫn tại khẽ biến thẩm mất tại khẽ chứ là cứ ban thay cứ bên hai cứ phang lại hẹn mấy mùi và sống tử ta chắc là lỡ bạc mấy cứ được cứ ban sống thái chắc là lỡ được cứ sống bạc bà rung hay cô sạm bò và ta bạc rốt cái sống của mình ta còn ná mà số bài tự tổng thì bót biểu bằng phí bạc rốt chú bài tiên tông tràn thắng Yeah.
Bạn chắc là cái cá tên này là trung chưa tha con ông đi ai thử bát vì anh bạn tế bạn
chẳng là được lưu sông cho phần nắng hay sinh thông thái con cô tỏ nghĩa về đề bàn đề mình đề mình đi chóp con nằm bàn nhau mẹ riêng mọi lực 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 lìa hai mươi tiết con tỏ nghĩa trâu tài các thông đến sâu vật thèm này được té bà nằm bấy cũng rất nên chụp này đang được bỏ dường hai mươi tiết con sông con tỏ nghĩa mơ chỉ con lọ được mọi lực ba nằm để mạng phòng đài và con chàng.